Un amor inocente. En el laberinto de calles y avenidas de una gran ciudad, donde el eco constante de los autos se mezclaba con el murmullo de las personas, un perrito criollo, de esos que la mayoría de las personas no quieren o les sacan la vuelta por no ser de raza, se encontraba luchando por cada gota de agua y cada migaja de comida. Su pelaje, antes lustroso y lleno de vida, ahora era un manto enmarañado y sucio, testimonio de incontables noches a la intemperie. Sus costillas marcaban un triste relieve bajo su piel y sus ojos, aunque conservaban un brillo de esperanza, reflejaban la dura realidad de la supervivencia en las sombras. Se le solía ver hurgando en la basura de tiendas y restaurantes, pero las personas siempre lo ahuyentaban y a veces incluso con golpes o cubetadas de agua. También se le veía en un parque contemplando a niños jugar y aprovechaba cuando uno de ellos dejaba caer un pedazo de pan o de galleta. Le gustaba corretear detrás de ellos, haciendo brincos y moviendo la cola, pues ellos le daban atención y cariño. Pero cuando un padre se daba cuenta, lo ahuyentaban rápidamente. Un día particularmente sombrío, el cielo dejó caer un torrente de agua fría. El perrito, empapado hasta los huesos y temblando de frío y hambre, buscó desesperadamente un refugio. Con cada rayo que iluminaba fugazmente las calles desiertas, su miedo incrementaba más y más. Finalmente divisó una silueta oscura de una banca en el parque. Se arrastró bajo ella, buscando un respiro de la implacable lluvia y el punzante vacío en su estómago. Mientras la lluvia tamborileaba sobre el toldo improvisado de la banca, el perrito sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. El hambre era un nudo doloroso en su vientre, recordándole la escasez constante de su vida. Cerró los ojos, tratando de evocar la fugaz sensación de una mano infantil acariciando su cabeza o el sabor dulce de una migaja de galleta. Esos pequeños momentos eran faros en la oscuridad de su existencia. De repente, escuchó otro sonido además de la lluvia, el suave sollozo de alguien. Abrió los ojos con cautela y entre las gotas que se filtraban por los bordes de la banca, distinguió unos pies pequeños y temblorosos. Estaban calzados con unos tenis desgastados y parecían tan vulnerables como él se sentía. Con un esfuerzo, el perrito se arrastró un poco más hacia el origen del sollozo. Entre las sombras y las gotas de lluvia, ahora podía distinguir a un ovachar y a una joven acurrucada en el otro extremo de la banca. Sus hombros temblaban ligeramente y su rostro, pálido y bañado en lágrimas, estaba oculto entre sus manos y a su lado descansaba un paraguas cerrado, olvidado en su angustia. El perrito la observó con una mezcla de cautela y una punzada de algo parecido al reconocimiento. Aunque él nunca había conocido la seguridad de un hogar, podía percibir la profunda tristeza que emanaba de ella, una desesperación que resonaba con su propia lucha diaria. Lentamente, con la timidez de quien no espera nada bueno, el perrito se levantó y caminó unos cuantos pasos hacia la joven. Se detuvo a una distancia prudente, sus ojos miel fijos en su figura temblorosa, ofreciendo en su silencio una silenciosa compañía en medio de la desolación. Quizás, en ese instante de vulnerabilidad compartida bajo la lluvia torrencial, ambos encontraron un tenue eco de comprensión en la soledad del otro. Los ojos enrojecidos de la joven se levantaron al sentir una presencia cercana. A través de las lágrimas que aún nublaban su visión, distinguió la figura pequeña y empapada del perrito. Una punzada de ternura y lástima le atravesó el pecho. «¿Y tú qué haces aquí solito bajo esta lluvia?», murmuró con la voz entrecortada. Aunque sabía que el animal no entendería sus palabras, la necesidad de verbalizar su dolor era más fuerte que la lógica. «Hoy me quedé sin trabajo», continuó, su voz quebrándose de nuevo. «Después de tantos años, así como si nada». Las lágrimas volvieron a brotar, deslizándose por sus mejillas y mezclándose con las gotas de lluvia. Mientras ella hablaba, desahogando su frustración y su miedo ante la incertidumbre del futuro, el perrito se acercó lentamente. Con movimientos suaves y silenciosos, se acurrucó a su lado y apoyó su cabeza mojada sobre su pierna. Aunque al principio con miedo, el peso cálido y la cercanía silenciosa eran un consuelo inesperado. En sus ojos color miel, la joven percibió una dulzura y una quietud que parecían comprender su angustia, un cariño instintivo que no necesitaba palabras para expresarse. Una suave punzada de curiosidad y esperanza brilló en los ojos del perrito cuando la joven le preguntó si tenía hambre. Ella se levantó con lentitud, aún con el rostro marcado por las lágrimas, y le ofreció una pequeña sonrisa triste. «Vamos, pequeño», dijo con dulzura, extendiéndole una mano temblorosa. «Vente conmigo, vamos a que te seques y comas algo caliente». El perrito,
Dudoso por un instante ante la inesperada amabilidad, sintió una fuerza invisible empujándolo a seguirla. Tal vez era el calor de su voz, la sinceridad en su mirada o simplemente el instinto de buscar refugio y alimento. La siguió a una distancia prudente mientras ella caminaba por la acera mojada. Se detuvieron frente a una pequeña tienda de abarrotes. La joven le dirigió una mirada tranquilizadora. «Espérame aquí». «Sí, no tardo». El perrito se sentó obedientemente frente a la puerta, observando a través del cristal cómo ella hablaba con la dueña y llenaba una pequeña cesta. La paciencia era una virtud que había aprendido bien en las calles. Finalmente la joven salió de la tienda con una bolsa en la mano. Le sonrió al verlo esperándola y juntos emprendieron camino por calles que al perrito le resultaban desconocidas. No tardaron mucho en llegar a una casa modesta pero acogedora, con luces cálidas filtrándose por las ventanas empañadas por la lluvia. Por primera vez en mucho tiempo, el perrito sintió una punzada de esperanza anidando en su pecho. Quizás, solo quizás, la tormenta estaba empezando a mimir o amainar para ambos. Al entrar a la cálida cocina, la joven colocó en el suelo un plato lleno de croquetas crujientes mezcladas con el contenido gelatinoso y oloroso de un sobre de comida para perros. También llenó un tazón con agua fresca y lo puso junto al plato. El perrito se quedó observando la generosa ofrenda con una mezcla de incredulidad y anhelo. Después de tantas privaciones, la abundancia frente a él parecía casi real. La joven se arrodilló a su lado, observándolo con una sonrisa suave y comprensiva. «Es tuyo», le dijo con ternura, extendiendo una mano lentamente sin intentar tocarlo. «Puedes comer todo lo que quieras». Al escuchar esas palabras amables, algo se quebró en el interior del perrito. Quizás fue el tono dulce de su voz, la seguridad en sus ojos o simplemente la visión de la comida después de tanta hambre. Lentamente, con cautela, se acercó al plato y comenzó a devorar el alimento con una urgencia contenida. Mientras comía, dos pequeñas lágrimas se abrieron paso entre el pelaje alrededor de sus ojos, brillando fugazmente antes de ser absorbidas. Eran lágrimas de alivio, de gratitud silenciosa y quizás, por primera vez en mucho tiempo, de la sensación de no estar completamente solo en el mundo. Con el paso de los días, la vida comenzó a sonreírle de nuevo a la joven. Encontró un trabajo que, aunque demandante, le permitía cubrir sus gastos y mantener el pequeño hogar que ahora compartía con su inesperado compañero. Cada mañana, el perrito la acompañaba hasta la puerta, moviendo la cola con una devoción incondicional, y la esperaba pacientemente durante sus horas de trabajo. Un día, al regresar a casa, la joven llevaba en sus manos una pequeña bolsa. De ella extrajo un collar de tela suave y una plaquita metálica brillante. Con cuidado, le colocó el collar alrededor del cuello al perrito y luego le mostró la plaquita. En ella, grabadas con letras pequeñas pero claras, estaban las sílabas de su nuevo nombre: Dante. Todas las noches, antes de acurrucarse en su manta junto a la cama de su humana, Dante se asomaba por la ventana. En el reflejo oscuro del cristal, quizás veía las sombras de su pasado, las calles frías, la indiferencia, el constante acecho del hambre. Pero esos recuerdos ya no lo atormentaban con la misma intensidad. Ahora, al girar la cabeza, encontraba la figura cálida y protectora de su joven amiga, la suave caricia de su mano antes de dormir y el sonido reconfortante de su respiración. Dante había encontrado un hogar, un nombre y, lo más importante, el amor incondicional de alguien que entendía el significado de la soledad y la alegría de un nuevo comienzo. Su corazón criollo, fuerte y resiliente, finalmente había encontrado la paz y la felicidad que tanto merecía. Ahora te hablo a ti. Recuerda que el amor y la compasión pueden florecer incluso en los corazones más heridos, transformando la soledad y el sufrimiento en un vínculo inquebrantable de esperanza y felicidad. Recuerda que miles de perritos como Dante esperan una segunda oportunidad en las calles. Abre tu corazón y considera la adopción. Un acto de amor que puede cambiar una vida para siempre.